Hola amigos, sean bienvenidos una vez más al canal Aco Creaciones. Mi nombre es Katherine y ella, yo, Ari Guzmán. y bueno, como les dijimos en el video anterior, pues aquí estamos otra vez en estancia. Vamos a estar todos los sábados de 10:30 a 12 del mediodía. Y bueno, el día de hoy vamos a hacer unos amigurumis y vamos a ver si grabo un poquito de cómo lo hacemos para que ustedes también más o menos vayan haciendo también en sus casas. Si no, yo les hago un video aparte en donde les enseño a hacer los amigurumis y bueno, no pasa nada, ¿verdad? Ustedes lo hacen en su casa. Lo otro es que estamos pensando en contactar a una fundación en donde nosotras podamos hacerles llegar estos amigurumis para dárselo a los niños que estén en los hospitales y todo eso. Por lo que les pido a ustedes que si tienen material o si quieren participar en esto, pues me contacten en el correo que dejo aquí abajito y así pues unirnos y dar un granito de arena todos. Les quería contar sobre... Margarito está buscando a su novia. Bueno, ya hay cumpleaños hoy Y graduación y no sé qué. La técnica de amigurumi viene siendo realizar con tejido crochet muñequitos. En este caso vamos a hacer unos pulpitos para ser donados. Eso es nuestro objetivo. Y amigurumi podemos hacer cualquier tipo de animalitos, ositos, leones, perritos. Eso es lo que es la técnica de amigurumi. Muy bien. Y bueno, en los siguientes clips podrán ver un poquito sobre lo que estamos haciendo. Vamos a hacer la cabeza del pulpo. ¿Cómo la empezamos? La empezamos con un anillo mágico. Aquí arribita les dejo, o aquí, cómo hacer un anillo mágico o un círculo mágico. Ya está listo el anillo mágico. En ese anillo mágico vamos a colocar 6 puntos bajos. Lo cerramos. Sí, lo podéis cerrar. Okay. Al llegar al 6, lo unimos con el primero que hicimos. Cerramos un poquito, por eso el anillo mágico es para poder cerrarlo. Y lo unimos con el primer punto que hicimos. ¿Ya lo cerraste? Ok, luego de cerrarlo, en la próxima vuelta se va a hacer en cada punto que se hizo, cada punto bajo que se hizo, que son 6, 2 en cada uno para ir incrementando. O sea que quedarían 12. Exactamente. 12 puntos bajos. En esta técnica de amigurumi siempre se trabaja con punto bajo. Listo. Chaval, está experta. Eso es porque no tengo los nervios de los juegos, porque si no, de última. Si no han visto ese video, se los dejo aquí. Igual tenemos pendiente un video de un juego. El de... Ay, sí. El Scrabble. Miren, les El Scrabble no, el de... No, es como Jenga. Jenga. Les tengo un cuento. Grabamos ese video 2 veces, pero la segunda vez nos hicieron algo horrible. Nos robaron un proyecto, unas agujas, el juego. Era un juego de la Jenga en uno. Si consigo una foto se las pongo por aquí. Ok.
Ok, ahora vamos a continuar con la próxima Vuelta. vuelta, que también es con aumento, pero en este caso va a ser en un punto. En el primer punto se va a colocar 2 y en el próximo En el segundo punto, 1. 1. Y así va a ser 2, 1, 2, 2, 1, 2, 1 y cerramos. Ya vemos cómo se está formando así en la pelotica, pues la cabeza. ¿Sabes? Ahí. ¿Listo? Se define. Ok, en la próxima vuelta igual va con aumento, todavía vamos a seguir aumentando porque ahí uno va a definir de qué tamaño va a querer el tamaño de la cabecita. Y en ese momento después vienen las disminuciones, en la misma proporción como fueron los aumentos. Ahora el aumento va a ser en el primer punto, hacen 2 puntos bajos. Y después en el segundo punto un solo punto bajo y en el tercer punto un solo punto bajo. Listo, pueden comenzar el aumento. Y así sucesivamente. Sí, O sea, hasta finalizar. 1, 1, 2, 1, 1, ¿sí? Así mismo es. Bueno, seguimos con los aumentos. ¿Y qué viene? ¿Qué tipo de aumento viene? Bien, en el primer punto 2 y luego en el segundo, tercero y cuarto 1 en cada uno, o sea 2 y 1, 1, 1. Ok. Si lo vamos a dejar hasta ahí ¿cómo se llama? Cabecita. Grande. Entonces ahorita lo que vamos a hacer es una vuelta de un solo Punto por punto. punto por punto hasta finalizar y después en la próxima vuelta comenzamos a disminuir para ir cerrando otra vez. Ok, entonces ahorita tocaría es hacer Recuerden que estamos trabajando con punto bajo, amigurumis. Esta técnica se trabaja con punto bajo. y repite. Publicidad. Para que se acuerden, pues. No, pero es que dice así, que recuerden que el punto de amigurumi se trabaja con punto bajo, porque el punto bajo se trabaja con el amigurumi. Que recuerden siempre eso y lo van a reforzar más cada vez que tú lo repites.